Bon, nos a hasi un homenahe na Amado i Nice dor ku nan tin hopi aña ta un futbòl i por fin nan a disidí di kologá nan sapatu, unu tin 70, otro tin 82, ke men mi ta kere ta na su lugá pa nos homenaheá nan i nos lo sigui hasi esaki pa mas hungadó di bala tambe. Bon, semper ta bon, no? Mi ta gradisí ku nan keda nos tar pa bin hunga nos último wega awe, den Liga 50. Nos no ta bai hunga den 50 mas, nos a bira grandi p'esei, nos ta bai hunga den liganan mas grandi. Pero e ta dushi pa ta por ta huntu ku e amigonan di Kòrsou, huntu ku e hungadónan nobo ku ta kuminsá den 50 awor aki pa Roma. Entonces e ta un dia, e ta un anochi dushi. Ami no ta yama e retiro, ami ta yama e retiro di 50, pasobra mi ta sigui hunga bala te dia ku Dios ke. Mi a papia ku nan, nan kier a organisá algu dor ku nan bai Kòrsou i Kòrsou a trata nan bon na Kòrsou i nan tambe kier a trata Kòrsou bon i dor ku mi ta organisá hopi futbòl, beach soccer ku nan i nan a pidi mi pa yuda nan i mi a dal dal aden mesora. Semper mi a gusta deporte, mi a hunga beisbòl chikito, mi a drenta den futbòl for di ne dékada sesenta i piko, mi a hunga liganan junior i mi a drenta hoofdklas na setenta, te awe mi ta hungando futbòl, mi a keda den hoofdklas diesocho aña, despues mi a keda den veterano te awo. Dus e futbòl ta mas ku sinkuenta i piko aña hungando i ami ta gradisido ku Dios a laga mi keda hunga pasobra e ta wanta bo kurpa. Hopi bon, mi ta kere bo sa ku na bida bo tin ku duna hende elogio, no ora ke ta morto. Pasobra bo no ta wak nada e ora. Na bida bo ta wak tur kos ku mi ta kere tin hopi hende pa manehá na Aruba akinan promé ku nos. Pasobra tin hopi di hende grandinan ku a hunga bala, demostrá bala tempu di futbòl, ku futbòl no ke ta futbòl ta malu, tin talento. Pero nan a demostrá i sikiera promé ku nan muri nan por bai ku e rekuerdo ei. Bo komprendé? I esei esei e nan mi ta apoyá ku sikiera tòg obispo a hasi e honor na nos, kual mi ta hopi agradesido di dje. Hopi bon, bo ta tende tur mucha fe kaminda bo mes sa bo ta uni tur e amigunan a topa otro bek di Kòrsou ku Aruba, di Aruba mes tin hopi tempu sin mira hopi hende ke men sport semper ta bon. Bo sa eigenlijk ora bo ta bira grandi bo ke sigui hasi deporte i pa bo e ta un kos ku ta un satisfakshon grandi pa bo por subi vèlt anto bo por dal un par di stap. Eigenlijk bo ta selebrando un kos di bo mes esei pasobra tur hende no ta haña e chans di hasi esei. Dus ora bo kurpa wanta bo tin ku bisa danki Dios.